مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من نسائكم حق ولنسائكم عليكم حق. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Bitukbal sin kitaniyu pagsukur pa Tuhan, katan dagbus iban tibayuan sin pagsukur kaniya. Yari kitaniyu bihaun nakamasa, nakahadir, in maksud, sumaksi' sin pakaradjaan nila ini. Hati niya, in hadir bihaun, in mata taynga nila, iban sin pangita' nila, kita' nila na in nagjatu. Hati niya in sila ini halal nakawin, ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, ya kaw tu' Salim, in maghula'-hula', bukun in luhay niya, biya' sapantun saying pa isan mu hadja biha, bukun biya' yadtu. In agi sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in dahun mu lutuanan, pa lawm daira sin paghula'-hula'. Sabab mayta', bukun in magkasannangan ha dunya. Bunnal masannang kaw ha dunya, siksaun kaw sin Allahu Ta'ala ha adlaw qiyamah. Hangkan in mag-asawa, in magtiyaun subay tuud siya wajib humati sin kapatut sin usug, kapatut sin babai. Muna-muna, ya kaw tu' Salim, in agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إن من نسائكم حق. Bunnal tuud in kababaihan bang magbana awn kapatut nila ha bana nila. ولنسائكم عليكم حق. In usug bang mag-asawa, awn kapatut niya ha bana niya. Ya kaw tu' Salim, in kapatut mu didtu kay Inda' Suwayla, asawa mu bihaun, atas lima parkala'. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kapatut mu kaniya subay niya itunay kaymu. Muna-muna, حفظ في البيت, palihalaun niya in lawm bāy mu. Lanuan niya in natanap. Idjatulun niya in pulak-palik. Bang in kaawnan sin lawm bāy hiluhala', pulak-kanap, wala' kiyatunay hi Inda' Suwayla kan Utu' Sali in kapatut niya. Masannang siya ha dunya, siksaun siya sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat. Hikaruwa, kapatut mu ya kaw tu' Sali kaniya. حفظ المال. Subay palihalaun niya in alta' kiyawin mu. Bukun bang awn alta' kiyawin mu, isabut niya way aag. Bang yadtu nagjatu in bihadtu, wala' niya kiyatunay in kapatut mu, siksaun siya sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat. Hikatu kapatut mu. Didtu kan Inda' Suwayla, asawa mu bihaun, insya Allah. Ini, subay siya manghapuy-hapuy. Subay siya magpalingkat. Kan siyu? Kan Utu' Sali. Subay siya magpalingkat, manghapuy-hapuy ha bana niya. Bukun magpalingkat pa katan. Bang yadtu di' hikatunay sin bangsa babai pa bana niya, siksaun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in mag-asawa bukun magpaisa hadja. In patumtum ini bukun hat kanila karuwa. Lamud da in subul, lamud da in mudjang, lamud da in tagapanghula', lamud pa kami katan, muna-muna baran namu'. In pagpalingkatan sin babai, bana niya. Hikaupat kapatut mu ha asawa mu, ya kaw Utu' Sali. Exclusive. Tartantu. Laung sin Arab, khassa. Tartantu. In makakita' sin awrat niya ikaw da. Bang in babai nagpakita' sin awrat niya pa dugaing tau, siksaun siya sin Allah, wala' niya kiyatunay in kapatut sin bana niya duun kaniya. Hikalima, ya kaw Utu' Sali, kapatut mu didtu kan Inda' Suwayla, asawa mu. Subay siya magtaat kaymu. Subay bang awn decision niya, awn decision ni Utu' Sali, di' manjari Inda' Suwayla mag-comment bang bukun maksiyat. Subay siya tumaud, subay siya tumayakkup, subay siya tumadut, subay siya umuntayaw, hati niya makat, tumaalluq. Bukun wayruun pa niya, wa' mu ti against na bihan. Wala' mu kiyatunay in kapatut sin bana mu. Bangsa Fatima, taymugi niyu marayaw, kapatut sin bana, bang siya nag-decision ampa marayaw, di' manjari in babai mag-against. Amu yadtu, Utu' Sali, kapatut mu ha asawa mu. Na bihaun, lima parkala' yadtu. Na bihaun hi Inda' Suwayla. Ya kaw isab Inda' Suwayla. Pagka kaw nagbana na bihaun, in kapatut mu isab kan Sali, upat parkala'. Manga kausugan isab, dayng kamu marayaw. Bukun sa ini mag-ula-ula kay magpaisa hadja. Bunnal masannang kita duun, bang sa kita siksaun sin Tuhan Rabbul Alamin ha adlaw kiyamat. Masusa. Panagnaan kapatut hi Inda' Suwayla, didtu kan Utu' Sali. Sabab in topic ta ini nikah. In tiyap-tiyap nikah, subay mu mabukaykay in kapatut sin usug, kapatut sin babai. Di' mu manjari pasuran mu in topic dugaing di'. Sa' mayta', in khutba ini, khutba nikah. Manjari, ya kaw Inda' Suwayla, panagnaan kapatut mu ha bana mu. Subay kaw napakahan niya. Subay kaw napakahan niya. Ya kamu manga kausugan. In magnapaka ha asawa, kapatut sin asawa. Bang in kaawnan mu di' makanapaka, siksaun kaw sin Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat. Mayta'? Na kapatut sin babai ha bana niya in magnapaka. Na bihaun na baliskad, kamatauran. Baran in baytaan ku ini, magnapaka babai pa bana nila. Kami in Tuhan napinda in sara' niya. Magmaap man kamu, baran ku in baytaan ku. Ikaruwa, ya kaw Inda' Suwayla. Ikaruwa kapatut mu didtu kan Utu' Sali. التوقف في معاملات. In hati niya, always, hi Utu' Sali kaymu, always loving and care. Always sweet. Always mahanunut. Bang biya' dagbus, di' makatiku-tiku, gasuran magtuy, wala' niya kiyatunay in kapatut sin asawa niya kaniya. Di' magkatiyu'-tiyu'. Magtuy gasuran, magtuy magsirawak, magtuy mag-ulak. التوقف في معاملات loving and care. Ay, mu kamu marayaw. Always sweet. Subay siya mahanunut magda asawa niya. Uy, dam. Bukun, kari aku niya, uy, grabe. Bukun biya' ku. Sa', subay lamma-lambut. Iyasawa mu siya, halgai siya, pag-addati siya. Bukun saukat ta kaw yadtu na ha taas langit in darajat mu. Saukat wayruun darajat niya, kurang kaw siya. Babaun mu siya, ayaw. Iyasawa mu siya. Ya kaw inda' suwayla. Kapatut mu kayu pagsali. التذنب بالطرف. In hati niya, di' manjari utuk sali, abutan mu in inda' suwayla sin lima mu. In maksud sin kabtangan, di' makajari in bana maminasa sin asawa niya. Bukun di' makatiku-tiku magtuy taplingun. Di' makatiku-tiku magtuy bukuun. Di' makatiku-tiku magtuy. Hawnu na in kapatut sin asawa mu duun kaymu, nag-asawa kaw ha dunya, siksaun kaw sin Allah adlaw kiyamat. Hangkan na ini piyaguwa' namu', sabab in sila ini nagkawin. Na in babai taga kapatut, in usug taga kapatut, hatiun natu' marayaw. Ha supaya di' magta'lim. Sabab bang ini ha adlaw kiyamat, di' sila makatuntut mayta', biya' mayta' alasan. Ya kaw inda' suwayla. Hikaupat kapatut mu ha bana mu. Amuna in subay kaw biatun niya sin pag-agama. Bang siya maingat magtuhan, makahati magtuhan, makahati mag-agama, dahun niya kaw asal katu' maingat, duwa na kamu magtuhan pa Allah. Bukun sa in batin pagtawagun, subay hadja magsuuk, no? Bukun in batin pagtawagun, subay hadja magsuuk. Kalagihan sin usug, manusiya' siya. Kalagihan sin babai, manusiya' siya. Taga napsu in kariyasali nila. Sumagawa', in pakiyanun batin, bang biya' diin ingat mu mag-agama, dara siya. Sabab bang ikaw hadja in nag-agama, ha dunya piyasaran mu, sumud man kaw pa lawm surga', yadtu na gahapa in asawa mu ha lawm surga'. Unu in agi niya kaymu? Ha dunya, nag-ibadat sadja kaw pa Tuhan, ikaw sadja, wala' mu kami biat. Bihaun sumud na kaw surga', sumud na kami narka'. Panghati mu laung niya, magmalilla kami. Allahu Akbar. Na, so bukun tuud maluhay. Awn tuud tartantu kapatut subay tunay sin usug iban babai. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In agi niya, خير النساء. Sarayaw-rayaw babai. Ya kaw inda' ini. Suhaila. خير النساء. Sarayaw-rayaw babai. إذا نظرتها إليها سرتك. Bang kaw aturun hisali, dumayaw in parasahan hisali. Na bihaun, awn nakakitaan karuwa magtiyaun. Bang siya aturun na sin bana niya, yan panaarutan bana niya kaniya. Awn na bihaun biya' yadtu. Ampa in sarayaw-rayaw babai laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا نظرتها إليها سرتك, bang mu siya aturun, kansuban kaw, dumayaw in parasahan mu, umannung in atay mu. وإذا أمرتها, in agi sin panghu' ta Muhammad, apabila kaw daakun hisali, أطاعتك, magkahagad kaw kaniya, bang kaw iyan timindug, di' limingkud, bang iyan limingkud, di' timindug. Sumagawa' awn bibiatan sin Nabi, لا طاعة في معصية الخالق. Ayaw kaw magtaat bang in daakan pa maksiyat. وإذا غيبت عنها, ini yan kayniya amu in pinakamarayaw babai, ya. وإذا غيبت عنها, apabila in bana mu timulak, حفظتك في مالك ونفسك. Palihalaun niya in alta' kiyawin niya, palihalaun mu, sarta' palihalaun mu in baran mu dayn ha pitna. In babai, tayngug kaw manga bangsa Katika. Bukun sa ini biya' manga, magiyan-iyan na kamu manga babai, hati niya atak namu', bukun biya' yadtu. Itaga' niya, awn sa bulilay namu' kain na, kapatut sin babai ha usug. Oo. Pasal mataud magbichara, mayta' laung na babai hati niya atak, bukun biya' yadtu. Sumagawa', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, إذا صلت خمسها. Bang in bangsa Fatima, kaasawahan sin manga kamusliman iban kamu'minan, nagsambahayang lima waktu, وصامت شهرها, nagpuasa ha Ramadan, وأطاعت زوجها, nagtaat pa bana nila, فتدخل الجنة بأي أبواب ما شاء. Papagpiyun sin Allah, diin-diin lawang surga' kabayaan nila sulun. Sumagawa', manga bangsa Fatima, amu ini in hallian niyu. Kukuan niyu in pagpamungmung niyu ha bana niyu. Kukuan niyu in pagbungis niyu ha bana niyu. Mayta'? In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang sadja ku laung niya naraak, pasujurun in tau pa pagkahi tau, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Diyaak in babai sumujud pa bana niya. Bayang-bayangan kamu nilang sin pagmartabat sin pagbana. Hangkan da bang di' mara sin babai, magsabar siya adlaw kiyamat. Na manjari. Hati niya biya' hāti laggu' niya. Iban, careful in manga babai. Ikari taman, ibintung taman magbalik pa usug isab. Careful in babai, mayta'? Ha jaman sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nag-Isra wal Mi'raj. Hati niya, ini, in kamatauran kita' niya, اطلعت في النار, nakasīp in Rasulullah pa kayu, فرأيت أكثر أهلها نساء, in mataud kita' niya babai. Yari niya ita' pa sin hadis sin Nabi, ayaw man kamu mag-ama kaku'. Manjari mayta' yadtu, iyasubu sin Aisha pagdatung niya, iyasubu sin Nabi Jibril alayhi salatu wassalam, bang inda siya yaun. In ū nila ū babuy, tabiya' yaun. In baran nila baran kura. Unu in agi? Unu in sabab mayta'? تؤذي زوجها بلسانها. Pagpinsanaun nila in kabanahan nila sin dila' nila. For short, N60. Hangkan na ba kinakayan, kukuan na tu. Sa' mayta', unu man in parkala', atawa igun na. Na manjari, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أيما امرأة, hisiyu-siyu babai, عذبت زوجها بلسانها, pinsanaun niya in bana niya sin dila' niya, فهي في لعنة الله, liya'nat siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. وسخطه, iban murka' sin Allah. ولعنة الملائكة, liya'nat pa siya sin malaikat. والناس أجمعين, nakalamud pa in manusiya' lima'nat kaniya. Hati niya, amu yadtu, hangkan aku nakaiyan careful. Sa' mayta', na in kita ini, in maghula'-hula', awn tuud tartantu kapatut. Na, damikkiyan, biya' sin usug kaina siya punta. Subay siya always loving in care, iban mahanunut. Subay always sweet. Di' manjari maggasud, di' manjari magsilawak, di' manjari mag-ula'. Bang awn pa sawpama pagdanglay niyu, "Uy, dang, hati niya biya' yadtu." Bukun amun laway amun biya' kasukan ku mangina sadja yaun. Kapatut yadtu sin babai pa usug. Na hangkan na yadtu, kitaa niyu, biya' sin ayat siya pagkain. Biya' sa tinambuk manghud kain na rin. Mayta' in hikmat sin Allahu Ta'ala na mayta' in agi niya. فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Mag-asawa kamu dayn ha manga rijiki' parkala' kababaihan. In iyan sin Allah, مثنى Duwa maf'ul. وثلاثا, two. ورباع, upat. فإن خفتم ألا تعدلوا. Bang laung niya, mabuga' kamu dayn di mapaadil. Manga kababaihan, manga panyuman aku, ha, in nagbayta' ini Tuhan bukun aku. Bang laung niya di' kamu mapaadil, فواحدة, hambuuk hadja. Mayta'? Sabab awn didtu hiyallian sin agama. Sumagawa', bang isab yaun kaniyu upat parkala', taymanghud kamu. Kabugbugan niya in kabtangan niya. Isa. Kitaun sin agama Islam in financial duun kaniya. Duwa. Kitaun sin agama Islam, bang niya mabiat sin agama, makasud pa lawm surga'. Ikatu, bang di' magkapinda-pinda in pikilan niya. Bang niya puri kabugbugan, di' na makajari. Manga kababaihan, manga panyuman aku. Adlaw kiyamat. Labi luba, amun manga sila, ay ingatan mu in qadar sin Allahu Ta'ala, di' ta ikatulak. Bang sawpama, awn dayn ha manga kababaihan kakaluwahan sila. Ini yadtu baha' ijin na sin Tuhan kanila. Sabab in suratan ini, ini ijin. Awn ini hambuuk riwayat, hipagbayta' ku kaniyu, ayaw niyu man pag-aman. Asal dayn katan-un yadtu ra ha Tuhan. Ha lawm sin surga'. Bang makasud na in bana iban asawa pa lawm surga', awn suwara karungugan nila. Unu in suwara? In agi sin Mahasuchi Allah, sabunnal yadtu na sila lawm surga' karuwa. Ya, in agi sin Allahu Ta'ala, binayaun waktu iban masa, hiklarun ku na laung niya in darajat sin magkaluwa. Allahu Akbar. Hiklarun sin Tuhan. Magsilawak katan in kababaihan ha lawm surga'. Unu in agi nila? Ya Allah, bang baha' isab napaasawa namu' in bana namu' ha dunya, madawhat namu' laung niya in darajat yan. Sumagawa', ha lawm surga' na sila karuwa. Yadtu biyayta' ku hadja, ha supaya di' kita mataksil adlaw kiyamat. Isa. Manga palangga' ha agama Islam, malayu' na in kaykuran natu' dayn gisungun natu'. Malayu' na in kaykuran dayn gisungun. Bang awn pa nakapin umul natu', pagtaat natu' na pa Tuhan. Mayta', in magtiyaun biya' kanila ini bihaun, bukun sa ini, di' hadja ha dunya. Mabaya' ku umati sampay pa adlaw kiyamat, makapag-agad kamu, biya' ini aku. Bang sumambahayang na isali, ha taykud niya in asawa niya magjamaa. Bang nakapanghati sali, subay hinduan niya in asawa niya, taymanghud kamu. Alam kubur, alam barzakh. In maghambuuk didtu, hangka amal, hangka ilmu', hangka frequency. Taymanghud kamu. In tau magkamatay, biya' sapantun nakawit siya naghajji pa Baytullah. Dayn ha Baytullah. Pag-uwi' niya naghajji, biya' siya sin katan kampung niya, unu in laung kaniya. Taga-streamer pa. Welcome. Paglingkud niya, asubuhun siya. Maunu-unu laung in kaykuran mu ha dunya. Laung niya marayaw. Hindahadji ku laung niya, yadtu pa. Malugay na laung niya nakauna mari kamu. Andu' laung niya way nakaharap mari. Mari laung niya nakaharap pansipat. Allahu Akbar. Hati niya, in alam barzakh maluag. In magtimuuk didtu, hangka ilmu', hangka amal, hangka frequency. Bang kamu bukun da hangka amal, di' na kamu magkita'. Amu pa kay malimud mu dunya, misan in Pilipinas jari da. Alam barzakh malaggu' dayn ha dunya. In katan miyatay na yadtu didtu bihaun. Way pa na kiyamat in dunya. Na hati niya ya kaw kusani. In pagkasila sa bukun hadji ha dunya. Bang kaw mabaya' maramus siya magundang kamu sampay pa adlaw kiyamat, hangka amal kamu, hangka ilmu' kamu, hangka frequency. Magsambahayang kaw, patay mu siya. Magpuasa kaw, daha siya. Hindu'i siya sin agama. Sumagawa', amu yadtu, di' aku kusani, ha? Mura-murahan, bang man kamu dihilan sin Allahu Ta'ala anak salih, iban makasapaat kaniyu dayn ha dunya sampay pa adlaw kiyamat. Sarta' papagbarakatun sin Mahasuchi Allah in pagkawin niyu. Labi luba, saksi' in kamalaikatan iban sin Tuhan ta Rabbul Alamin, bang man dumayaw in patuhunan niyu, sarta' bukun hadja alun in pag-agad mu sampay pa adlaw kiyamat, mura-murahan, kiyapagbarakat sin Tuhan, mangayu' aku kamaapan kaniyu katan, dayn ha lawm parusiki. Bang awn nakakasdali ha suwara ku, maapan niyu man aku. Bang awn kimugdan, maingat in Allah Ta'ala magpatayma' kaniyu. إن شاء الله تعالى، وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.